côté de une descente pour capable agir. Mandez bon Dieu tout son Saint-Esprit là, parce que nous pas tout son Saint-Esprit là. Parce que nous sommes des bagages pas trouver, pas trouver puissance là demander, que l'histoire pour essayer de passer avant pas qu'on peut se dire à un chrétien, pas si c'est chrétien, il y a ces gens qui sont mais pour nous Saint-Esprit agir, nous sommes capables de faire
accident, quand il est découlé, on dit sauver la vie. Sauver la vie. Et patient. On parle de lui, on parle de groupe étincelle de l'évangile. C'est ça? Qui est qu'on puisse chanter, qui chante une seule fois, qui c'est apprendre à apprécier l'évangile que le groupe a chanté. Parce qu'on a longtemps en premier, c'est ça tout est gagné. Mais là, on vit que tout en fait venir, il va venir, surtout qu'il est dans les États-Unis. Les États-Unis, là, c'est parce que dans l'église Nord, j'ai eu l'occasion d'inviter et inviter au free concert pour moi dans l'église Nord. Et c'est lui-même qui fait que je ne peux pas supporter le groupe moyen côté en plein, campé non. Mais c'est lui. C'est pour le ça, on a besoin. Vous connaissez un peu musique, qui fait concert. Là, on concert pour écouter l'évangile là, pour écouter la musique là. Donc c'est lui qui est avec nous à terre. C'est petit Zameno, Tozo, Josephus Bastien, frère Hugues Bastien que nous n'avons pas servi. Donc nous comptons que lui la matin, il faut être venu pour faire le reportage pour lui, parce que ce n'est pas facile pour le passer avec nous. Donc nous souhaitons que matin n'est pas prêché ici pour nous, mais nous avons demandé beaucoup de méditation pour l'ordre avant matin. Est-ce que nous avons avec ça? La plan encore à soir. La plan beaucoup de méditation encore à soir avant match et dimanche. Est-ce que nous avons avec ça? Nous créons l'occasion pour nous parler dans l'église là, dans le nom de Jésus. Nous comptons aller? Bon, pour y aller avant nous parler de nos choses. Mais comment on fait les choses? Pas passer à côté. Même si on est porté, cuvette, pour qui sont votés, rentrer dans l'île avec 14 en tête. Mais pas passer à côté. Ensuite, quittez mesdames, messieurs, dames baptisés devant, pour possession père. Maman de Diakio, leader, pour sortir d'abord, et pas passer par le manette, ça peut parler plus, mais passer là, dans le capou, côté de Chenomba. Alors, le capé pour nous voyer aussi.
Seigneur, béni soit l'Éternel.